Ton, proposal revisi kemarin mana? Maaf Pak, semalaman saya ketiduran habis minum obat. Sayang, gimana bisa begini? Kamu batuk ya? Berarti nggak bisa. Jangan kecewakan orang lain hanya karena batuk. Atasi segera dengan Bisolvon, pilihan tepat jika si batuk datang. Dengan zat aktif bromhexinnya, efektif meredakan batuk dan mengencerkan dahak yang lengket agar mudah dikeluarkan. Aman karena tidak menyebabkan kantuk dan tersedia dalam bentuk sirup maupun tablet. Sayang, aku datang. Jadi pergi dong. Ya, makanya segera redakan dengan Bisolvon. Bisolvon, pengencer dahak, pereda batuk. Kini tersedia dalam rasa baru stroberi. Bisolvon, obat batuk keluarga hasil riset dari Boehringer Ingelheim, Jerman. Baca aturan pakai jika sakit berlanjut hubungi dokter.